bibinian kada tapi banyak jadi wali karena tak lalu penyarikan. Ini fakta, ini tidak boleh disembunyikan. Di mana-mana kita melihat nang jadi wali, nang bakaramat, nang bakubah lakian, nang bakubah lakian, nang tatamu dijiarahi orang lalakian. Jarang ada wali bibinian. Ada aja cuman jarang. Kenapa binian banyak kada lulus jadi wali? Karena persyaratannya kada cukup. Persyaratan nang paling rancak bibinian kada kawa mencukupi pamamayan, panyarikan, marangot, masamuha. Itu bukan sifat wali, ibu-ibu. Jadi kalau ibu-ibu mulai sekarang hendak jadi wali, berhentilah Anda bemarah-marah, berhentilah penyarikan, berhentilah bemamai. Jangan lagi bemamai. Apalagi nang di mamai ini laki. Laki ini kunci sorga pian. Kenapa harus pian mamai? Kenapa sih kalian? Fitrahnya lalakian tuh boy kadada nang senangnya di mamai bini itu kadada. Kadada itu fitrah lalakian. Semua lalakian takoni aja ikam katujuh lah bini ikam pamamayan. Pasti jawabannya kada katujuh. Kada katujuh. Kalau perlu lalakian itu bibinian kada usah dimamai, biarkan aja inya nang kayak apakah, selama tidak melanggar norma-norma agama. Itu dah. Amun laki pian bermaksiat, pian bermamai wajar. Laki malandau pian bermamai wajar. Laki menjablai pian bermamai wajar. Lah ini bermamai nang kada jelas asal usulnya. Dikit-dikit bermamai, dikit-dikit merajuk, dikit-dikit merangot. Apa sih? Jangan seperti itu. Kada kawa pian jadi wali bibinian enak itu. Kada kawa, belajarlah, belajar jadi Sultanah Az-Zubaidi, belajar jadi Rabi'atul Adawiyah, belajar nang kaya Sayyidah Nafisah, belajar kaya Sayyidah Khadijah. Selama 24 tahun berumah tangga dengan Nabi, satu kali pun tidak pernah menyakiti hati baginda Nabi. Adakah binian kita nang itu? Ada. Rata-rata binian kita nih maulah laki nangis, laki merangot, laki sakit hati, masam tukil, berukuk aja gawian laki, sambung terus rokok galau, gara-gara bini. Kasihan laki lah binian lah, dengar lah talinga. Jangan tapi dimamai laki binian kada kau jadi wali bila pamamayan tak. Sesadangnya aja bemamai itu sesadangnya nang wajar pulang. Bemamai nang diridhoi Allah. Mun bemamai nang kada diridhoi jangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napa kada nyaring nyahot? Masih berbagi nasi kah? Iwak karing cacapan asam, nyaman benar diolah lauk makan. Ulun doakan yang nyaring menjawabi salam, mudahan hutangnya lunasan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wassalatu wassalamu ala سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد البشير النذير والسراج المنير وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم المصير.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم حصنتكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا ودفعت عنكم السوء بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرق ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد. Yang mulia para habaib wasyaraib abnaur rasul sallallahu alaihi wasallam wa nakhussu minhum alladhina hadaru fi hadzal barnamij Sayyidi Al-Habib Muhammad Anis Ibn Al-Habib Salimin Balghais wal Habib Hafidh Bahashim wal Habib Idris ya Habib Balghais wa jami'ul habaib alladhina hadaru fi hadzal barnamij. Minta maaf ulun kalau pian ada ulun kada tahu dan kada tasambat ngaran pian. Serta yang mulia para alim, para tuan-tuan guru, para asatidzah, segenap tutuha masyarakat yang kita muliakan, tokoh-tokoh masyarakat yang kita hormati, wabil khusus para pejabat pemerintah, ada Pambakal, ada Pak Babin, baik dari TNI maupun Polri, dari kepolisian, serta yang ulun muliakan pian-pian sabarataan, hadirin wal hadirat yang mudah-mudahan sabarataan yang hadir ada di tempat ini Allah berikan rahmat yang sangat banyak, Allah ampuni segala dosa-dosa, Allah percepat terkabulnya segala hajat-hajat, dan mudah-mudahan kita sabarataan beserta anak cucu kita Allah selamatkan dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral hadirin, Isra wal Mi'raj merupakan bagian daripada keimanan. Apabila ada orang yang beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah, namun tidak percaya dengan Isra Mi'raj, berarti belum beriman. Karena hukumnya masih kafir, berarti mendustakan kejadian Isra Mi'raj. Ketika ada orang Islam tidak percaya dengan Isra Mi'raj, berarti dia murtad, keluar daripada agama Islam. Isra Mi'raj terjadi setahun sebelum Nabi pindah ke Madinah, artinya 1 tahun sebelum hijrah. Dari hijrah Nabi sampai hari ini itu terhitung 1447 sudah. Berarti Isra Mi'raj 1 tahun sebelum itu sampai detik ini terhitung 1448 tahun sudah kejadiannya. Kurangi pang ihonya, jangan terlalu banyak iho. 1448 tahun yang lalu itu kejadian Isra Mi'raj. Terjadi pada malam Senin 27 Rajab. Saat itu umur baginda Nabi SAW riwayatnya ada 3, 51 tahun, 52 tahun, 51 tahun 9 bulan. Ini selalu ulun sampaikan di awal ceramah Isra Mi'raj supaya kita kaum muslimin lebih detail mengetahui penanggalan atau kejadian Isra Mi'raj tersebut. Karena kebanyakan kita nih tahunya Isra Mi'raj itu terjadi 27 Rajab habis saya. Jurang tahun berapa dia tahu aja. Apabila dia tahu umur Nabi berapa dia tahu 27 Rajab topang tahunya. Nah maka diingatkan terus
bahwa Isra Mi'raj terjadi 27 Rajab, 1 tahun sebelum Nabi pindah ke Madinah, artinya 1 tahun sebelum Hijriyah. Kemudian umur Sidin saat itu kita pakai yang lebih detail, 51 tahun 9 bulan, supaya kita ini bujur-bujur faham, mengerti banyak pengetahuan kita tentang Isra Mi'raj. Kejadian Isra Mi'raj ini berawal ketika Nabi berbaring di Hijr Ismail. Bainaman Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fil hijri 'indal bait muttaji'an baina rajulain idz atahu Jibrilu wa Mikailu wa Israfilu wa malakun akhar ila akhirih. Ketika Nabi barabah di Hijr Ismail di higa Ka'bah tu ada lo kok nang babundar kayak tena nang mana suah bahaji suah ba umroh tu melihat tu bila tawaf ada nang babundar di higa Ka'bah tu ngarannya Hijr Ismail. Nabi tu barabah situ di antara 2 orang laki-laki, Hamzah bin Abdul Muttalib paman Sidin, kemudian di sebelahnya ada Ja'far bin Abu Thalib sapupu Sidin dan sanak Sayyidina Ali. Nabi barabah di tangahan di Hijr Ismail itu. Amun pian berkesempatan ke Makkah, jangan kada sembahyang di Hijr Ismail. Unting waktu sembahyang di situ. Mudahan berataan ke Makkah. Lalu kemudian iz atahu Jibrilu, tiba-tiba datang Jibril menuntiin Nabi. Wa Mikail, wa Israfil, wa malakun akhar, dan 1 malaikat yang lain namanya Ismail, nama malaikatnya. Jadi Jibril, Mikail, Israfil, Ismail nang membawa perjalanan Isra Mi'raj ini. Kenapa guru aja kada Israel? Nah Israel itu udah kau dibawai nya tuh kan cabuti nyawa orang aja, nya duduk di langit ke-4 tuh menghadapi pohon yang bertuliskan semua makhluk Allah Ta'ala, dimana saatnya inya hendak mencabut informasinya sudah ada di pohon itu tadi. Inya kada kemana-mana, Israel tuh berenai aja begana di kursinya tak. Kayak apa guru aja inya memati orang, jangan dipikirakan. Bapak mikirakan lain gawian pian jadi duit kada juga. Asal tahu aja Israel tuh mencabuti nyawa habis kisah. Jangan tapi nang mau mikirakan nepe aja mati tak imbai 1000 nepe yang cabut. Lain tugas pian mikirakan gitu. Gambaran sederhananya nyaman aja. Nih kita kan balistrik sakampungan. Listrik ini misalnya rumahnya 1000 balistrik, tapi bila PLN mengatik di kantornya situ matian 1000 tuh beritaan tuh PLN kawah aja lah, apalagi Israel lebih badang itu kawah 1 juta kan sekali mati kawah gampang aja. Kadang ngaleh kada nang ngaleh itu utak kita terlalu memikirakan sesuatu nang nyata-nyata lain gawian kita. Nah datang malaikat lalu membawa ke tepi sumur Zamzam. Fasyaqqa minan nahri ila maraqil batni, dibedahlah dada Rasulullah sampai ke pusat. Kemudian dicuci hati Rasulullah, fungsinya zaduhu tuhran ala tuhrin, menambah-nambah barasih hati Rasulullah. Hati Rasulullah itu sudah barasih, ditambahi barasih, jadinya tambah barasih. Ujak ugang hamuntai mencagunong hati Rasulullah tuh mencagunong. Nah cemagelang, nah mencagunong. Mencagunong ini hau gedeng kayak itu pandirnya hau gedeng ngamuntai mencagunong aja. Imbah itu ditutup, summa atbaqahu ditutup. Kemudian wa khatama baina katifaihi bi khatamin nubuwah, distempel antara 2 balikat Nabi dengan khatamun nubuwah. Tanda bahwa pintu kenabian sudah ditutup. Imbah Nabi Muhammad kadada lagi orang jadi nabi, kadada lagi. Tapi untuk menapak langkahi jalan nabi itu bisa, sehingga orang yang menjalani jalannya para nabi kemudian diangkat jadi kekasih Allah juga, ngarannya wali. Nah macam abah guru sakumpul bisa jadi wali, kita pun bisa jadi wali asal memenuhi persyaratan.
Pintu kewalian itu terbuka 24 jam asalkan pian memenuhi persyaratannya. Orang jadi wali itu kadeda nang bungolnya kadeda. Bila orang jadi wali pasti alim, pasti tahu lawan ilmu agama. Kadeda orang wali itu bungol kadeda. Maka sidin tu guru aja kada sakulah. Maka sidin tu kada nuntut ilmu. Kenapa bisa jadi wali? Pasti Allah ma'alimakan dengan jalan yang kada kayak orang lain. Kalau kelas-kelas kita orang awam ini, innamal ilmu bitta'allum. Ilmu itu didapat dengan cara belajar. Tapi ada di antara manusia nang dapat ilmu kada belajar. Mungkin dari 1000 ada seikong takapit nang kayak itu. Sekolah kada, mondok kada, duduk di majelis kada, tapi tiba-tiba jadi wali. Pasti ada gurunya nang lain nang kada kasat mata. Contoh di Jawa ada Habib nang kada sekolah, kada mondok, terkenal ummi, kada bisa napa-napa. Ngarannya Habib Ahmad bin Ali Bapakih Tempel Yogyakarta. Itu kada ada sekolah, tapi karena kebersihan hati sidin, kesucian hati sidin, Allah mendatangkan, mengutus seseorang untuk melajarinya. Siapa? Yakni Nabi Khidir alaihissalam. Nah, tuh kita lain kalasnya gitu. 1000 di antara kita mungkin seikong ja ada nang kayak itu. Kada sekolah tapi tiba-tiba alim, sekalinya gurunya Nabi Khidir. Namun kayak kita nih ngaku beguruan Nabi Khidir kadang bedai wan muha. Aku buhannya aja kada sekolah ada, tapi Nabi Khidir melajari aku. Mbah aja buhannya muha. Pasti ucapi orang kayak itu. Karena muha kita nih kada berputungan tetamu Nabi Khidir. Mun tetamu Khidir di kampung rancak. Nah, itu. Bisa aja orang kada sekolah tapi diangkat jadi wali, tapi pasti ada nang melajari. Pasti, cuma nang melajari ini beda dengan kayak kita. Kayak kita ini ada guru nang zohir nang melajari. Sehingga bila orang tahu kenapa aja si Anu tuh jadi alim, paguruannya si Anu pang. Si Anu tuh paguruan sidin. Nah kayak itu tuh sanad kita tuh jelas ngarannya. Nah orang hendak jadi wali itu alim dulu, berilmu. Ada orang bungol jadi wali lah. Guru sakumpul jadi wali karena alim benar, ilmunya banyak benar. Lalu orang jadi wali itu pasti manggawi mulai nang fardu-fardu, lalu ditambahinya nang sunat-sunat. Ketika orang tuh manggawi nang fardu, lalu ditambahinya dengan nang sunat-sunat, Rasulullah Allah mengatakan dalam hadis qudsi, hatta uhibbah. Ketika orang sudah manggawi nang fardu, sudah manggawi nang sunat, sampai aku mencintainya, kata Allah. Bila Allah sudah mencintai orang itu, berarti orang itu jadi wali. Tapi ingat, setelah dicintai Allah ada lagi proses. Proses apa? Mengetes sampai di mana kehebatan orang wali itu. Makanya biasanya ujar Nabi, idza ahabballahu 'abdan ibtalah. Apabila Allah sudah cinta lawan orang itu, pasti diberikan bala, pasti diberikan ujian. Orang jadi wali itu ujiannya berat benar. Asyaddul bala al-anbiya summal ulama summal amsalu fal amsal. Nang paling banyak dapat bala itu para nabi, orang alim, dan orang yang sejenisnya. Itu nang paling banyak dapat bala. Jadi mun ulun batakon lawan pian nih hari ini nah, hendaklah pian didoakan jadi wali. Hendak ada jadi wali Allah Ta'ala, hendak ada pian. Sabarataan menjawab hendak, insya Allah. Hendak pian jadi wali? Hendak. Coba kita balik doanya. Hendakkah pian didoakan dapat bala yang sangat banyak? Tuh bertolak belakang lah. Padahal itu sepaket. Ketika orang hendak jadi wali, wajib melewati bala yang luar biasa. Kenapa pas didoakan jadi wali hendak, tapi pas didoakan dapat bala kan hakon? Di mana nih? Maka minus lawan plus balawanan nih kisahnya nih. Nah padahal itu sepaket Bapak Ibu. Ketika kita minta, ya Allah jadikan ulun wali pian, siap-siap nerima ujiannya. Sanggup kada diuji? Nang kayak abah guru sakumpul tuh ujiannya berat, garing, cuci darah, sakit.
uyuh, lapah di sandang zidin. Tapi kawa menerima dengan sabar. Karena beliau memahami bujur, innallaha ma'as sabirin, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Pahalanya kada terkira mu orang kawa sabar. Itu orang wali, Bapak Ibu. Tambah orang wali ketika diunjuki Tuhan, tambah sugih, tambah pemurah. Lan kita belainan tak? Kita nih tambah sugih, tambah pemalar. Maka kerancakannya nang pemalar nih panjang umur. Ada nang pemurah lakas mate, nang pemalar kada sing mati-matian, menyesaki alam aja gawian. Orang wali pemurah, kita pemalar, kada mau tuh jadi wali. Orang wali tidak pemarah, sedangkan kita penyarikan. Kayak apa hendak jadi wali? Oh, kebanyakan nang jadi wali ini lalakian. Karena lalakian lebih bisa meredam amarahnya ketimbang bibinian. Bibinian kada tapi banyak jadi wali karena tak lalu penyarikan. Ini fakta, ini tidak boleh disembunyikan. Di mana-mana kita melihat nang jadi wali, nang bakaramat, nang bekubah lakian, nang bekubah lakian, nang tatamu dijiarahi orang lalakian. Jarang ada wali bibinian. Ada aja cuman jarang. Kenapa binian banyak kada lulus jadi wali? Karena persyaratannya kada cukup. Persyaratan yang paling rancak bibinian kada kawa mencukupi, pamamayan, panyarikan, marangot, masamuha. Itu bukan sifat wali, ibu-ibu. Jadi kalau ibu-ibu mulai sekarang hendak jadi wali, berhentilah Anda bermarah-marah, berhentilah penyarikan, berhentilah bemamai. Jangan lagi bemamai. Apalagi nang di mamai ini laki. Laki ini kunci sorga pian. Kenapa harus pian mamai? Kenapa sih kalian? Fitrahnya lalakian tuh boy kadada nang senangnya di mamai bini itu kadada. Kada ada, itu fitrah lalakian. Semua lalakian takoni aja, ikam katuju lah bini ikam pamamayan. Pasti jawabannya kada katuju. Kada katuju. Kalau perlu lalakian itu bibinian kada usah dimamai, biarkan aja inya nang kayak apakah. Selama tidak melanggar norma-norma agama. Itu dah. Amun laki pian bermaksiat, pian bermamai wajar. Laki malandau pian bemamai wajar, laki menjablai pian bemamai wajar. Lah ini bemamai nang kada jelas asal usulnya. Dikit-dikit bemamai, dikit-dikit merajuk, dikit-dikit merangot. Apa sih? Jangan seperti itu. Kada kawa pian jadi wali bibinian enak itu. Kada kawa, belajarlah, belajar jadi Sultanah Az-Zubaidi, belajar jadi Rabi'atul Adawiyah, belajar nang kaya Sayyidah Nafisah, belajar kaya Sayyidah Khadijah. Selama 24 tahun berumah tangga dengan Nabi, satu kali pun tidak pernah menyakiti hati baginda Nabi. Adakah binian kita nang kita? Ada. Rata-rata binian kita nih maulah laki nangis, laki merangot, laki sakit hati, masam tukil, berukuk aja gawian laki, sambung terus rokok, galau gara-gara bini. Kasihan laki lah binian lah, dengarlah talinga. Jangan tapi di mamai laki bian kan aku jadi wali bila pamamayan tak. Sesadangnya aja bemamai itu, sesadangnya nang wajar pulang. Bemamai nang diridhoi Allah. Mun bemamai nang kada diridhoi jangan. Maka laki nang dimamai udah boleh nang kayak itulah. Dah. Jadi pintu kenabian ditutup, pintu kewalian masih terbuka. Summa utiya bil buraq, didatangkanlah kendaraan Nabi, transportasinya buraq. Ini nang membawa Nabi minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Buraq ini ada berisi kajajakan, ada berisi tali. Talinya tuh Jibril memingkute batis Nabi berjajak di kajajakannya, di pelananya itu. Kemudian buraq itu bilanya naik gunung, batis belakangnya berpanjang. Bilanya turun gunung, batis mukanya berpanjang. Jadi jalan tuh rata semuaan, kadeda turun gunung naik gunung tuh kadeda.
rata berataan, laju pulang, sekalinya mengepakkan sayap sejauh mata memandang tarabangnya. Ini kendaraan super cepat, dan ini kadada di dunia sini, ini tunggangan di surga di akhirat kaina. Jakanya ada di surga nih, sako presiden kita dinasnya ini kendaraannya buruk, cuma buruknya kadada kadakawa ini sesugih apapun kadakawa nukar buruk. Kada usahakin buruk nang sapida sipa aja gin jakanya ada ulun nukar sapida sipa nang di antipe sipa itu sapidanya bilanya macetnya tarabang nyasah musuh, bilanya karena di banyu bekunyongnya jadi kalutok bisa menimba musuh pakai hintalo mata sape. Bakal lahi kada mau kalah atau manang taros makalah dusing nang kalah ladusing maka si singot kandel awak ganal bakal lahi kalah sipa awak halus ikam nih jar ladusing kada kawa malawan itu tuh jatah ladusing aja paman jarnya jangan panggil aku anak kecil paman. Sipa bah jakanya ada sabida sipa dalasan mangaridit ulun nukar ada bang lah. Nah lalu buruk nih tarabang shoot tarabang. Di perjalanan Nabi melihat macam-macam, Nabi mendapati macam-macam, diantaranya wa ata ala juhrin saghirin, kemudian Nabi mendatangi sebuah lobang yang kecil, yakhruju minhu, keluar daripada lobang itu saurun azimun, sapi nang ganal, lobangnya halus, keluar sapi kenal benar sapinya nih kan aneh nih, luangnya halus nang keluar ganal, aneh kada? Aneh, sebagian daripada keajaiban dunia ini ngarannya. Lubangnya halus, keluarnya ganal, adalah ada. Makita nih keluar di mana? Layau. Ini Nabi melihat lubang halus tapi keluar sapi, sapinya diganal. Lain samut nang keluar di lubang tuh lain sapi. Nah, sapiah. Ya, orang kandangan sapiah. Adalah guru jatah halus pada sapi, ada aja orang hayamiah. Ngaran sapiah jasa kegendalan halus sih hayamiah. Galar hayam. Keluar sapi di situ. Faja'alat thawru, maka kemudian si sapi itu tadi yuridu berkehendak an yarji'a, bahwa babulik min haitsu kharaja, dari sekira-kira di mana inya keluar tadi. Fala yastati'u, tapi kada kawa. Jadi sapi ini kan keluar tadi lah dari lubang nahalus, shoot keluar. Sekalinya sapi tadi imbah keluar hendak bebulik ke lubang itu tadi, fala yastati', nyata kada kawa. Keluar kawa hendak masuk kada kawa lagi. Itu dilihat oleh Nabi waktu malam Isra Mi'raj. Apa yuk itu yuk? Faqala, maka Nabi berucap, mahada ya Jibril, apa ini wahai Jibril? Qala, Jibril menjawab, hadar rajulu min ummatika, itu adalah pelajaran bagi pian dan umat pian, gambaran seorang lalaki di antara umat pian, yatakallamu bil kalimatil azimah, inya bapandir dengan pandiran yang cukup banyak, yang cukup besar risikonya, summa yandabu alaiha, kemudian ia menyesal atas perkataan itu, fala yastati'u ayyaruddaha, maka ia tidak mampu mengembalikan ucapan itu tadi. Sekalinya ini perumpamaan, gambaran sapi keluar pada luang nang halus lalu hendak bebulik kada kawa. Itu gambaran bagi seseorang di antara kita ini nang muntungnya mengeluarkan kata-kata, lalu kata-kata itu tadi membuat si nang berkata-kata menyesal.
hendak menarik perkataan itu, memasukkan kembali ke dalam mulut, kada bisa lagi karena sudah tak ucap. Maka jadilah resiko ditanggung oleh sinang bepandir itu, baik resiko nang didapat di dunia ataupun resiko nang pacang didapat di akhirat. Paham kapian? Menang dilihat oleh Nabi ini gambaran orang nang bisi muntung calungap. Calungap je bahasa kalua. Orang nang beisi muntung kada batata. Orang nang beisi pamandiran kada batakar. Kada bisa baatur, kada bisa baadab. Istilah kita di Banjar mun hendak bepandir tu baadab, banganga badahulu hanyar baucap. Itu istilah orang tua bahari. Banganga badahulu hanyar baucap maksudnya apa? Pikirkan dulu kata-kata kita itu hanyar baucap. Karena kata-kata itu bila sudah tak keluar pada muntung kita, kada kawa ditarik lagi ke dalam. Apa yang sudah keluar, risikonya tanggung masing-masing. Al-bala'u muwakkalun bil mantiqi. Bala itu bisa disebabkan karena pamandiran. Oleh karenanya pelajaran pertama untuk hari ini gazan kita dari pesan Isra Mi'raj, ayo kita belajar menata lidah kita, menata pamandiran kita, supaya tidak ada penyesalan baik di dunia maupun di akhirat. Banyakkah orang namanya nyesal gara-gara pandir sembarangan? Banyak lah. Gara-gara menyambat itu dan ini kepalanya binjut ditampiling orang, bleng tampiling orang, gara-gara pandir kada batata. Gara-gara kata-kata yang keluar maulah orang lain tersinggung, ambilkan orang lading disodoknya. Ada kada? Ada. Gara-gara pamandiran orang tersinggung bakalahi betimpas. Ada kada? Ada. Gara-gara pamandiran menyambat anu akhirnya ditangkap polisi. Ada kada? Ada. Maka dari itu kita belajar, itu risiko dunia loh. Itu risiko dunia, ditempeleng orang, disodok orang, ditempas orang, dihajar orang, ditangkap polisi. Itu risiko dunia. Risiko akhirat belum lagi. Berapa dosanya waktu kita salah bila bepandir? Berapa dosa yang kita dapat ketika lidah kita basa sambat sembarangan? Makanya hati-hati Bapak Ibu. Ayo kita belajar menahan lidah kita. Jangan hobi bepandir dengan sesuatu yang menimbulkan penyesalan. Menyambati orang lain, menggibah orang lain, menggosip orang lain, apalagi minta maaf. Orang itu sudah bertaubat lalu tetap kita sambati, bahaya benar. Misal nih lah ibu-ibu nih, hati-hati boy, jangan tapi nyambati orang, minta maaf lah. Nih contoh, ada boy lahong, tahu lepian lahong? Lahong to berjualan apam barumbai, lain apam barabai halal, ini apam barumbai. Nah, lobang yang berjalan, lain jalan yang berlobang. Nah, ini lobang yang berjalan. Ada buai lahong. Lahong ini kan bahari gawiannya, minta maaf bahari. Saban malam inya tuh gawian kayak itu kada baik. Tiba-tiba satu hari inya dapat hidayah buai, betobat, ampeh sudah jadi kupu-kupu malam. Ampeh. Sakalinya inya nih tulak ke majelis buai, tulak ke yasinan, burdahan ibu-ibu. Sakalinya ibu-ibu nih banyak nang tahu dengan profil orang itu tadi, naik bibi nih nang kupu-kupu malam tadi ke majelis. Sakalinya ibu-ibu dihiga kiri kanan, kisikan dihiga, ya nyamat lahong ke majelis. Hiih zamannya udir nyambung, iya ai zamannya ijak juga. Aku pinan dua zamannya samlan rame tak sama pada menyambati. Padahal sambatan lahong tuh bahari wahininya sudah tobat. Muntung pian nang bepandir ke itu, hati-hati, itu diancam oleh Nabi Muhammad.
Siapa nang menyambati pelaku maksiat yang sudah bertaubat, maka orang nang menyambati itu tidak akan mati kecuali merasai maksiat nang digawi oleh orang nang sudah bertobat itu tadi. Orang jadi lahong pian menyambati padahal inya sudah tobat, pian nang menyambati inya lahong, pian kada pacang mati kecuali jadi lahong juga. Ingat akan itu. Makanya hati-hati deh nah. Minta maaf lah, di medsos itu tersebar kemaksiatan orang macam-macam. Ada yang maksiat ini, ada yang maksiat itu, kena ada nama memotong videonya, ada pulang namanya nyambati inya viral. Minta maaf, apalagi sampai inya ditangkap polisi. Mungkinkah maksiat itu selalu ia pertahankan pada dirinya? Bisa jadi waktu inya ditangkap polisi, sehari sudah masuk penjara, di penjara inya tobat kepada Allah. Di penjara inya sudah taubat kepada Allah. Allah menerima taubatnya, berarti inya mulia di hadapan Allah. Tapi kita yang membuli inya, menyambati inya, selalu memviralkan, menyebarkan aib-aib inya, setelah inya bertaubat, tunggu balasannya. Orang itu kada pacang mati kecuali marasai nang kayak inya juga. Hati-hatilah, makanya medsos itu ayo bijak dong. Pian pakai HP, HP itu hendak mengawani pian ke surga apa mengawani pian ke neraka? Hati-hati loh. Berisi grup WA 999 ikong anggotanya, kurang 1.000. Itu tiap hari orang aja dibicarakan aibnya, orang aja nang disambati. Apakah Anda pernah berpikir aib Anda seperti apa? Ketika Anda dengan percaya dirinya menyambati orang lain, menyambati kekurangan orang lain, menyambati salahnya orang lain, apakah Anda pernah mengontrol kesalahan diri Anda? Apakah Anda pernah mengontrol seberapa banyak dosa Anda? Kenapa Anda lebih kayaknya lebih nyaman menghakimi orang lain ketimbang menghakimi diri sendiri? Ayo kita belajar dari sekarang. Jangan jadi hakim untuk orang lain, jadilah hakim untuk diri sendiri. Jangan menunjuk orang lain gara-gara inya sako jadi banjir di benua kita, gara-gara inya sako jadi karena gempa di benua kita, gara-gara inya sako jadi benua kita nih dapat bala itu dan ini. Jangan menunjuk orang lain, tunjuk diri sendiri. Jangan-jangan bala itu turun gara-gara aku. Orang lain mungkin melakukan maksiat itu dan ini, tapi Allah memaafkan kemaksiatannya. Tapi maksiat yang dilakukan oleh diriku, jangan-jangan ini nang mengundang bala. Berarti aku nang jadi penyebab benua ini terjadi bala. Itu kita menghakimi diri kita. Ini kenyamanan menunjuk orang, nunjuk orang. Entah maaf lah, banyak orang bepandir kayak ini nah. Anu guru wajar. Banjir ini jadi terjadi, buhannya tuh bang banyak mabok. Banjir ini jadi terjadi buhannya tuh bang banyak bezina. Banjir ini jadi terjadi buhannya tuh bang jeruk makan jeruk. Makanya itu guru nama olah banjir. Pastilah ulun batakon, pastilah itu penyebabnya. Tahulah Allah jadi murka tuh gara-gara apa? Memang semua maksiat itu mengundang bala. Perhatikan baik-baik, jangan salah bawa kabar kan. Semua maksiat mendatangkan bala. Baik mabok, zina, jeruk makan jeruk, apapun maksiat, semuanya mengundang bala. Tapi pertanyaan ulun, bala yang itulah yang Allah maulah murka sampai nurunakan kejadian itu dan ini tuh. Jangan-jangan penyebabnya bala yang ada di rumah kita. Semuaan rumah kita nih Bapak Ibu berpotensi mengundang bala dari Allah. Pian kalau hendak membuka hadis Nabi itu ada 15 macam yang mengundang bala. Idza fa'alat ummati 15 asya halla bihal bala, kata Nabi. Apabila umatku mengerjakan 15 macam ini, bala pasti turun. 4 macam itu bisa terjadi dalam rumah kita. Dari 15 itu 4 buting terjadi di rumah kita. Bisa terjadi, semuaan rumah kita berpotensi terjadi 4 macam ini. Pertama, atau ar-rajulu zaujatahu, seorang laki paasian lawan bini. Harusnya apa? Bini paasian lawan
Laki ini terbalik, lakinya Pak Asian lawan tuh mau undang bala tuh. Ketika bininya bemamai, bininya nama atur laki, lakinya sintup kayak siput bapais. Tegas lawan bini kada wani. Mengalah itulah lakiannya boleh mengalah, tapi mengalah yang diridhoi Allah. Kalau mengalah dengan hal yang dimurkai Allah, kada boleh mengalah lalakian itu. Bini kita misalnya mengarahkan kita hendak wani lawan kuitan kita, oh kada kawa itu, kita harus tegas. Jangan ikam mengarahkan aku durhaka lawan kuitanku. Mentang-mentang aku cinta dengan ikam hendak melarang aku berbakti kepada kuitanku, kada kawa. Laki harus tegas. Ini kada waktu bini mahalangi, dah boleh aja memberi mama duit. Inggih yang ngai. Nah, tuh mau undang bala lalakian nah itu tuh. Itu mau undang bala, bujur buka hadisnya, sahih itu hadisnya. Wa aqqa ummahu, durhaka kepada mamanya. Lawan bini Pak Asian, lawan mama durhaka. Wa barra sadiqahu, lawan kawan berbakti benar. Lawan kawan wani mentraktir makanan nang larang-larang, tapi wan kuitan kada wani traktir. Wa jafa abahu, lawan abah ranggang, lawan abah kada akrab, kada mentraktir abah gin paling gancang wani makan nasi kuning. Kada wani bawa abah ke mall, bawa kuitan ke mall, kada wani. Bila pian menggawin nang kayak itu maundang bala. Jangan nyalahkan orang dulu. Tuh gara-gara nama bok topang jadi turun bala. Jangan-jangan pian nang takutan wan bini mau undang bala. Suami-suami takut istri itu mau undang bala loh itu. Ayo, hati-hati itu. Makanya kita menyampaikan nangka ini nih, maksud kita apa yo? Jangan pang menunjuk orang. Ini bila ada terjadi hal-hal nang kada nyaman, sako aja gara-gara itu, seorang aja sako-sako. Jangankin sako-sako, koreksi diri masing-masing. Kalau diri salah, tobat bersegera. Orang lain salah di kampung banyak, ingatkan, jangan menggawi kesalahan itu. Paham kabian? Ayo tahan lidah kita, tahan muntung kita. Jangan bahasa sambat nang aneh-aneh. Jangan bahasa sambat nang kada jadi hasil. Jangan bahasa sambat nang mendatangkan mudarat, baik mudarat dunia maupun mudarat akhirat. Jangan sampailah. Ngatakan itu. Ini pesan pertama yang dilihat Nabi waktu malam Isra Mi'raj, seekor sapi yang keluar daripada lubang yang kecil lalu hendak masuk lagi tapi kada kawa. Itu perumpamaan orang nang bepandir dengan kata-katanya, tapi kata-katanya maulah inya menyesal, lalu hendak bebulik menarik perkataan itu kada bisa lagi. Oleh karenanya pesannya apa? Bila hendak bepandir bapikir, bila hendak berucap banganga dulu, pikirakan dulu. Pandiran kune nyinggung orang kada? Pandiranku ini jadi hasil kada? Pandiranku ini manfaat apa kada? Kalau kada ya sudah, jangan berpandir. Nabi mengatakan man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Siapa yang beriman kepada Allah dan hari kiamat, keluarkan kata-kata yang baik. Amun kada kawa bepandir nang baik, badiam haja lebih selamat. Badiam lebih selamat. Ini Bapak Ibu zamannya bukan zaman kita boleh banyak bepandir. Wayah ini banyak badiam lebih selamat. Ulun guruai badiam kada ada bepandir, tapi komentar di TikTok mengomentari terus. Sama lidah yang berucap dengan jari yang mengetik itu hukumnya sama saja. Sama. Maka wayah ini diingatkan, sudah ada zamanus sukut. Ini zaman banyak badiam, jangan banyak pandir. Baik bapandir secara langsung ataupun menulis komentar di media sosial. Jangan banyak pandir. Waluzumul buyut. Ini zaman dimana rumah harus lebih banyak kita di dalamnya ketimbang keluar. Jangan banyak berjalan pahamannya, jangan banyak bakawan. Biar badiam di dalam rumah, amun grup WA 5 buting, isinya 1000 sebuting grup. Sama pada berjalan bakawan juga. Nah, luzumul buyut, jangan banyak bakawan pahamannya. Waridha bil qut. Ini zaman dimana kita disuruh menerima apa adanya pemberian Tuhan. Belajar nerima apa adanya. Hidup itu ukurannya bukan nominal harta, nominal duit.
banyak berduit kada menjamin bahagia, tapi nang maulah bahagia hati kita bisa menerima takdir dari Allah Ta'ala. Biar duit banyak tapi hati kada nerima, kada pacang bahagia. Duit banyak tuh Bapak Ibu kada menjamin bahagia. Buktiakan japian mau kada percaya, ulun banyak tetamu orang sugih nang minik kepalanya, padahal duitnya miliaran, tapi kenapa kepalanya minik? Sedangkan tatamu dengan orang kampung nang di kantongnya cuma ada duit 150.000, inya kawa bahagia. Kenapa bisa? Karena inya menerima dengan keputusan Allah, menerima dengan takdir Allah, makanya inya bahagia. Belajar kita nerima apa adanya. Yang kita pandang itu fungsi, bukan maasiat, kan gengsi. Tuhan memberi kita sepeda motor Shogun, alhamdulillah. Jangan memandang lawan orang nang bersepeda motor Inmak. Inmak lawan Shogun sama kada? Sama pada sepeda motor. Imbah dihidupi, dipulas gasnya hanyar sampai ke sini. Ya kada? Yang pakai Inmak sampai ke sini, yang pakai Shogun sampai ke sini. Fungsinya sama kada? Sama. Tapi telaju Inmak sedikit. Ya maklum mesin anom, mesin Tuhan, wajar aja. Shogun tuh kan pernah berjaya pada masanya. Shogun dilawan. Nah, aja pakai Shogun disyukuri, dinikmati. Jangan mancangangi orang nang bersabida motor harat. Aku nih bersabida motor buruk bandar nah kayak ini. Hendak kai sabida motor hanyar kayak orang. Kemampuan kadada jangan dipaksa. Berhutang-hutang pian maulah mau. Kayak apa pian membayari? Jangan hidup tuh nyaman kada berhutang. Pian bila berhutang sakit kepala. Kata Sayyiduna Luqman Hakim, ad-dain hammul lail wa dhullun nahar. Hutang itu duka cita di waktu malam, kehinaan di waktu siang. Siang tatamu lawan nama hutangi muha rasa ditapas. Malam pasti galau pikiran, mikirakan kayak apa membayari. Kada nyaman guring, kada nyaman makan. Coba menhutang kada nyaman kada guring. Nyaman bagi orang nang hatinya memang perhatian dengan hutang. Tapi mun orang dasar perhatian kada baik, biar hutang banyak tatap pai guring. Kadija aku bayari jar. Nah, ini manusia nang kada baik nenek. Manusia nang kada bagus ngarannya ninta. Nyaman hidup tuh kada berhutang pian. Nyaman santai. Nyaman, aman, damai, tenang hati. Nah itu gara-gara kita kadada beisi hutang. Makanya semoga berkat acara ini nama nata hutang lakas lunas semuanya hutangnya. Secepatnya lunas hutangnya. Awal 2026 dijual lunas semua hutangnya. Amin Allahumma amin. Barak dah hujan nah sedikit lagi. Nah itu jadi kemudian baginda Nabi SAW meneruskan perjalanan beliau. Sampailah kemudian baginda Nabi ke Baitul Maqdis. Masuk di dalam Baitul Maqdis, ditunggu oleh para nabi dan rasul semuanya. Lalu kemudian baginda Nabi melakukan sholat. Setelah itu beliau keluar, kemudian naik ke atas langit yang pertama. Bujuran pintu langit yang pertama tuh di bujuran Masjidil Aqsa. Naik pintu langit pertama 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sampailah Nabi ke Mustawa. Sampailah ke satu tempat yang tidak pernah dijamah oleh siapapun. Nabi kemudian menerima perintah sholat 5 waktu yang sebelumnya 50 waktu. Pesan kemudian kesan kita berataan, jagalah sholat 5 waktu dengan baik. Jangan ditinggalkan. Apa yang kita harapkan dari kebaikan kalau kita meninggalkan sholat, maka sholat perhatikan, sholat dijaga, jangan sampai ditinggalkan. Setelah menerima perintah sholat, Nabi pun turun langit 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sampailah Nabi ke Baitul Maqdis. Naik ke atas buruk, Nabi pun dibawa kembali lagi ke tanah suci Mekah. Perjalanan yang sangat panjang, yang sangat jauh, tapi ditempuh dengan jarak, dengan waktu yang sangat singkat. Inilah bukti linuriyahu min ayatina. Tuhan hendak menampakkan tanda kebesarannya kepada Nabi Muhammad. Karena nabinya sudah bulik, ayo kita bulikan juga. Gen sinilah yang dapat disampaikan. Minta maaf kalau ada salah, ada khilaf. Mudah-mudahan semuanya panjang umur, sehat afiat, qabul hajat.
hidup berberkat, anak cucu kita salihin salihat, sabarataan kita selamat dunia sampai akhirat. Amin Allahumma amin. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah.